Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы иҟалаз абылра иахҟьаны ашәарҭара ыҟан, ашкол акәша-мыкәша игылаз ахатәы ҩнқәагьы амца иамҽханакыр ауеит ҳәа. Аха аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа рыбзоурала сааҭки бжаки ирылагӡаны амцакра аанкылан. Амца зкыз ашкол ахыб аҿы абылра аанкылоуп. Амцарцәаҩцәа агәаҭарақәеи аԥшаарақәеи мҩаԥыргоит ашкол ахыбраҿы даҽазныкгьы даҽаџьара амцакра ҟамларц азы. Ашкол ауадақәа рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Хеихагылак змоу ашкол ахыбра еиқәырхоуп, аха ахыб аҿы амца ахьдырцәоз иахҟьаны ауадақәа ахԥатәи аихагыла инаркны актәи аҟынӡа аӡы рыҩналеит. Аҭӡамцқәа шьеит, еиҳаракгьы ахԥатәи аихагылаҿы аҭуан абгара иалагеит. Уажәазы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа ахыб аимыхра иаҿуп. Ашьжьымҭан асааҭ 6:40 минуҭи рзын адырра ҳауит Аҟәа ақалақь Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи ашкол ахыб амца акит ҳәа. Иаразнак адырра анҳау аҭыԥ ахь ҳааит, ҳанааи ахыб амца алҟьахьан, амца ӷәӷәаны иакхьан. Аха иҳалҳаршеит амца агәҭа ахҵәара, егьырҭ аҩнқәа рахь имцо. Ажәтәи аамҭазын амца аанкылоуп, амца ырцәоуп, изыхҟьаз макьана аҭҵаара иаҿуп. Ашьыжь абылра ҟалеит ҳәа заҳаз ашкол анапхгара, арҵаҩцәа, Аҟәа ақалақь ахадара, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ахаҭарнакцәа еицхырааны, ашкол иҩназ адокументқәа иара убас рхы иадырхәоз егьырҭ амаҭәарқәа адәахьы идәылыргеит. Аигәныҩра ҳалагеит, ақыҭахь иаҟаз аҟан, ара иаҟазгьы ҳаҟан, ианҳаҳа, иаразнак ала нас ибылуаз, егьиуаз зҳәоз ҳамԥшӡакәа, иҳалшоз ала адокументациа зегьы-зегьы еиқәырханы алгара ҳалшеит. Классқәак ыҟоуп еиқәхақәаз, актовый зал егьи ус иҟақәагьы ыҟоуп, аха макьана ҽеила еилкааны еиқәхаз, инхаз ҳәа, кабинетқәа, классқәа уиаҟара еилырганы иҳаздырӡом. Даараҵәҟьа ҳгәы иалсит иҟалаз ахҭыс, арҵаҩцәа зегьы абра ҳгылоуп, иҳалшоз ала адокументқәа роума, ашәҟәқәа роума, акомпиутерқәа роума, иҳалшоз зегьы адәылгара ҳаҿуп, иаҳзеиқәырхозар ҳәа. Ирыӡбозар акәхап анаҩстәи ҳлахьынҵа, џьара школк ахь ҳаиаргозар акәхап, аха ҳгәы иалоуп даара ҩымчыбжьа анаанхалгара азыҳәан абри аҩыза ахҭыс ҳахьақәшәаз. Уахьагәыдыԥшылоз даара ицәгьан ахәаԥшра. Ҳагәқәа ҵәыуон зегьы, избанзар школ ҿыцк, аҳасабала 1200-ҩык ахәыҷқәа ахьҭаз ашкол, ҳхы иҳазмырхәо абас иҟалеит. Уахь аҩныҵҟа арҵаҩцәа иҩналақәаз ыҟоуп, ус абылра азыҳәан имбылӡеит. Аҩныҵҟа былӡам, аха аӡы ахьақәырҭәо, нас иахьшыз азыҳәан иҷҷеит. Иахьыҷҷақәаз егьи ыҟоуп, уи ари ашықәсала уажәшьҭа уахь ахәыҷқәа ҩнало изыҟалаӡом. Ашкол анапхгара изларҳәо ала, абиблиотекаҿы иҟаз ашәҟәқәа зегьы цәаакит. Иара убас арҵагатә шәҟәқәеи аинформатика ауадаҿы иҩнагылаз акомпиутерқәеи рдәылгара иахьымӡаӡеит. Амцакра ҟалеит ҳәа заҳаз аҵаҩцәа ԥыҭҩык иҩны ашкол ахь инеит, даара ргәы днархьит иҟалаз абылра. Я был дома, собирался в школу, мне сообщили одноклассники, мама тоже сказала, что пожар идёт. Первая реакция была очень жаль, потому что в первую очередь школа как архитектурное сооружение очень красивое, и это достояние города, и поэтому было жаль. И тоже думал о том, что будет дальше, что будет с учёбой, экзамены скоро сдавать. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыбра аргылан 1870 шықәсазы, раԥхьаӡа ара иаартын аҳәса ргимназиа, анаҩс 1942 шықәсазы Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аадыртуеит. Иҳәатәуп ари ашкол Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ишырбылхьаз. Ахыбра еиҭашьақәыргылан Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны 2008 шықәсазы. 2020 шықәсазы иара иахыҵуеит 150 шықәса. Иахьазы араҟа аҵара рҵоит 1300-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Ашкол ахыбра шеиқәырхогьы, уи аиҭашьақәыргылара аналыршахо атәы аҳәара уадаҩуп. Аҵара шықәс ахыркәшаразы аҵаҩцәа егьырҭ Аҟәатәи ашколқәа ирыдыркылартә аҭагылазаашьа рзаԥҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.